Lonquimay tuvo la culpa de no haber parado el viento. De no haber parado el viento, Lonquimay tuvo la culpa. Julio estaba más frío y se sumaba la pobreza de una ilusión perdida. Las tierras altas de Ranqui volverían a sus valores. La protesta se hizo grande. Quevedo traspasó la cordillera, cruzó los Algarves, bajó por el Biobío y a la vuelta del Paso Más hizo su asiento el pueblo. El Cuncún solo y el Pehuel, solidario y más triste, soltó el pelocho. Todo se vuelve oscuro. Debemos estar seguros antes de armar la vuelta. La nieve se hace más densa cuando el pueblo está dormido. Había que hacer algo. Había que organizarse. Lonquimay tuvo la culpa de no haber parado el viento. De no haber parado el viento, Lonquimay tuvo la culpa. La tierra no es para ustedes, pertenece a los patrones. Entiendan estas razones o llamo a la guarnición y sin poner condición los saco a la orquesta de gol. Se juntaron los obreros una mañana nublada, despertaron a los cuervos con las manos que se alzaban. Un estampido hizo eco en la montaña. El primer alzamiento atrevido y desafiante salvó el primer disparo. ¡Tierra o muerte, compañeros! ¡Tierra o muerte! Las carabinas precarias de los obreros marcharon por los senderos lluviosos aledaños a Ranqui. En tanto sus mujeres llenaban la olla común de lágrimas y los niños se paseaban sin escuela, esperando la tarde. Apenas será el muerte, nuestro levantamiento, no nuestro que compadre, así que con regimiento.
jamás ha visto ni siquiera un registro, ni contado su